Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży przychodzi, by łaską winy przeważyć, a my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Kiedy przyjdę i ujrzę oblicze Boże, jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Łzy są moim chlebem we dnie i w nocy. Gdzie jest Twój Bóg? Pytają mnie co dzień. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu, w świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem, a we mnie samym dusza przygnębiona. Przeto wspominam Cię z ziemi Jordanu, z ziemi Hermonu i góry Misar. Głębia przyzywa głębie hukiem wodospadów. Wszystkie Twe nurty i fale nade mną się przelewają. Niech Pan udzieli mi we dnie swej łaski, a w nocy będę Mu śpiewał. Będę sławił Boga mego życia. Mówię do Boga: opoko moja, czemu zapominasz o mnie? Czemu chodzę smutny, gnębiony przez wroga? Kości we mnie się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy. Gdy cały dzień mówią do mnie: gdzie jest Bóg Twój? Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Kiedy przyjdę i ujrzę oblicze Boże, okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Zmiłuj się nad nami, Panie Boże, wszystkich rzeczy. Spójrz i ześlij bojaźń przed Tobą na wszystkie narody. Wyciągnij rękę przeciw obcym ludom, aby ujrzały Twoją potęgę. Bo jak przez nas okazałeś im świętość swoją, tak przez nich wobec nas okaż się wielkim. Niech i one uznają, jak my uznajemy, że nie ma Boga oprócz Ciebie, Panie. Powtórz znaki i znów uczyń cuda. Sław swoją rękę i ramię prawe. Zgromadź wszystkie pokolenia Jakuba i weź je w posiadanie, jak było na początku. Panie, zlituj się nad narodem nazwanym Twoim imieniem, nad Izraelem, którego uznałeś za pierworodnego. Miej miłosierdzie nad Twym świętym miastem, nad Jeruzalem, miejscem Twojego odpoczynku. Napełnij Syjon wysławianiem Twej mocy, a Twój lud swoją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba.
Niebiosa głoszą chwałę Boga. Dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi. Noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Tam słońcu namiot postawił, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty, cieszy się jak siłacz ruszający do biegu. Ono wschodzi na krańcu nieba i biegnie aż po drugi kraniec, a nic przed jego żarem się nie schroni. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba. Chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie z Syjonu i słowo Pana z Jeruzalem. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Pan mówi, nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan mówi, nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Alleluja. Chrystus, Odkupiciel, przyjdzie wybawić tych, którzy do Niego wracają, z pokorą więc błagajmy. Przybądź, Panie Jezu. Panie, kiedy głosimy Twoje przyjście w chwale, oczyść nasze serca z wszelkiej próżności. Przybądź, Panie Jezu. Panie, niech Kościół, który założyłeś, głosi Twą chwałę wśród wszystkich narodów. Przybądź, Panie Jezu. Panie, niech Twoje prawo, światło serc ludzkich, umacnia tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Przybądź, Panie Jezu. Ty chcesz, by Kościół głosił nam radość Twojego przyjścia. Spraw, abyśmy Cię przyjęli z gorliwym oddaniem. Przybądź, Panie Jezu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Niech nasze modlitwy wzniosą się do Ciebie, Boże, i wyjednają nam Twoją łaskę, abyśmy przez czystość serca przygotowali się na obchód tajemnicy wcielenia Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.